Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Yowis, makasih infonya. Kalau gitu, saya mau usir dia juga sebelum terlambat. Toh, Yanto. Toh, Yanto. Mul, apes banget hidup lu. Di sini diusir, di sono diusir. Pelajaran buat kita, Uk. Kalau jadi orang, jangan suka manfaatin kebaikan orang lain. Begitu itu jadinya tuh. Tuh, dengerin, Wer. Gua. Lu juga dengerin, tompel kering. Wah. Bang Mul, emang lu gak nyari kerjaan? Gua udah nyari-nyari, Tok. Tapi kagak nemu-nemu. Lagian umuran kayak gua udah kagak laku di PT. Paling mendok-mendok jadi kuli bangunan. Ya udah, ngapa nggak jadi kuli bangunan aja lu? Gengsi lah, masa admin slot turun tahta jadi kuli bangunan? Mau taruh di mana muka gua? Minimal mah kerja jadi admin juga, Tok. Admin mah kecil gajinya. Ada yang gede gajinya, Tok. Admin apaan? Admin Gerindra. Kek. Yaudah, yo, kita balik tidur. Udah ngantuk gua. Yowis, ayo udah malam. Welah dalah, pantesan Mulyono diusir sama Doer. Ternyata dia cowok mokondo. Jangan sampai saya jadi korban berikutnya iki. Bisa bangkrut saya. Saya harus usir dia dari sini. Assalamualaikum, Pake. Buka Pake. Nah, itu dia orangnya. Udah pulang. Buka Pake. Yanto, masuk kamu. Ayo Bang Mul, masuk. Oh, no. Biarin Mulyono di luar. Loh, kenapa Pake? Iya Pak, katanya saya boleh sementara tinggal di sini. Mulai sekarang saya tidak setuju kalau kamu tinggal di sini. Lah, emang kenapa Pak? Loh, jangan tanya saya. Tanya sama diri kamu sendiri. Ayo masuk, Tok. Tapi Pake. Nggak usah tapi-tapian, cepat masuk. Kalau enggak, Bapak masukin paksa nih. Iya Pake. Kamu tidur saja di tempat lain ya. Ya ampun, sedih amat gue ya. Di sini diusir, di sana diusir. Malah sekali nasibku. Enyah. Emangnya kenapa Pake? Kok Bang Mul diusir? Dia itu cowok mokondo, modal kolor doang. Bapak nggak mau ada beban di rumah ini. Hidup kita aja sudah susah ditambah beban. Ya bangkrut dong. Tapi Bang Mul kasihan Pake. Dia tidur di mana? Jangan kasihan sama orang yang nggak punya hati. Biarin dia bertarung dengan dirinya sendiri. Sudah, kamu tidur sana. Besok nganggur ngantuk. Iya Pake. Untung aja belum terlambat. Mul, hidup segan mati tak mau. Mengapa hidup gua terombang-ambing seperti tai di tengah lautan? Emang gua salah apa coba? Sehingga orang-orang tega melantarkan gua. Nya, kalau nya masih ada, pasti Mul kagak sengsara kayak begininya. Mul kangennya. Nya. Nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari tadi saya dengar kamu terus-terusan memanggilnya. Apakah kamu Tarzan Betawi? Bukan Pak, saya lagi kangen amannya saya. Oh, saya kira Tarzan. Ngomong-ngomong, kamu dari mana? Sepertinya saya baru lihat wajah yang hina seperti ini. Saya orang baru di sini. Tadi saya tinggal di rumah Bang Doer. Saya diusir. Memangnya kenapa bisa diusir? Saya jual namanya Bang Doer buat utang rokok sama kopi. Bang Doer kagak seneng. Ya udah saya diusir. Saya nyesel udah ngecewain Bang Doer. Padahal dia udah baik banget sama saya. Jika nama bisa dijual, maka saya akan menjual nama saya untuk bertahan hidup. Jadi tidak ada istilah menjual nama. Apalah arti sebuah nama? Sebaiknya kamu meminta maaf kepada Nadoer. Tapi saya udah terlanjur malu sama Bang Doer. Pasti dia marah besar sama saya. Kalau itu, serahkan kepada saya. Oh ya, perkenalkan, saya Ustadz Komal, Ustadz pembawa berkah di kampung ini. Saya Mulyono, Tad. Panggil aja Mul. Baiklah, kalau begitu, ayo ikut saya. Mau kemana, Tad? Sudah, ayo, ikut saja. Jadi begini Nadoer, Kedatangan saya ke sini ingin bermusyawarah agar tidak ada dusta di antara Nadoer dan Mulyono. Apakah benar Mulyono ini sudah membuat Nadoer murka? Iya bener Tad. Udah saya kasih tempat tinggal gratis, makan gratis, kagak diterima kasihnya. Malah saya dipitnah di depan Papa Arno. Apakah benar begitu, Mul? Iya bener Tad. Saya melakukan itu karena hilap. Hilap masa kali. Lah ini berkali-kali. Giliran disuruh kerja kagak mau. Sudah Nadoer, jangan diteruskan. Apakah Nadoer mau memaafkan Mulyono? Jangankan maaf, ngeliat mukanya aja udah enak saya Tad. Sesungguhnya Tuhan Maha Pemaaf. Masa kita sebagai hambanya tidak memaafkan? Ya ilah, yaudah saya maafin. Tapi dia nggak boleh tinggal di kontrakan saya lagi Tad. Dilarang keras sama nya saya. Kalau soal tempat tinggal, itu urusan belakangan. Intinya, Nadoer sudah memaafkan. Maafin saya ya Bang Doer, saya nyesel. Iya gue maafin. Teruntuk Mulyono, lelaki itu harus bekerja. Karena kelak lelaki adalah imam dalam rumah tangga dan wajib mencari nafkah. Banci saja kerja terkena lelah. Maka dari itu, jangan mau kalah sama banci. Setiap manusia berhak berubah menjadi lebih baik. Karena kebaikan adalah baik dan baik adalah sebagian dari kebaikan. Ya, begitulah sekiranya. Tuh, dengerin Mul. Tapi mau kerja di mana? Umur saya udah kepala 3. Kagak ada PT yang mau nerima saya, Tad. Rezeki tidak hanya datang dari PT, tapi rezeki bisa datang dari arah timur ke barat, selatan ke utara, kanan ke kiri, depan belakang. Iya, terus kerja apaan, Tad? Sebentar, saya pikirkan. Aha, bagaimana kalau kerja jadi marbot musola? Nah, bener itu Tad. Sekalian tinggal di musola udah. Duitnya dapat, berkahnya dapat. Itu yang saya maksud, Nadoer. Gajinya gede kagak? Ini yang begini nih, belum kerja udah nanyain gaji. Pantas lu kagak kaya-kaya Mul. Kalau gajinya memang kecil, tapi pahalanya besar. Kalau kita ikhlas dan tulus menjaga rumah Allah, lebih baik gaji besar tapi cukup daripada gaji kecil tapi kekurangan. Koreksi kalau saya salah. Bener udah caranya. Tapi saya kagak bisa jadi merbot, Tad. Saya jebolan Kamboja, mana kenal sama musola. Bayi yang baru lahir tidak mungkin langsung bisa ambil cicilan rumah. Semua butuh proses. Intinya kita mau belajar dan terus belajar. Insya Allah lunas cicilan rumahnya. Bener itu. Ntar kalau lu lapar, gue bawain makanan dah. Yang penting lu mau kerja. Iya udah, saya coba dah. Tapi training dulu kan? Oh, gak usah pakai training. Langsung masuk jalur langit. Kalau begitu, masalah Nadoer dan Mulyono sudah selesai. Semoga Nadoer selalu diberi kesehatan agar bisa memberi makanan terus ke Mulyono. Iya, amin. Ya sudah, kalau begitu saya dan Mulyono akan segera ke musola. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bener kalau kata Pak Ustadz ya, setiap orang punya hak untuk berubah, untuk menjadi lebih baik. Sungguh terharu. Baiklah, kalau begitu, sekarang kamu bersihkan seluruh musola. Ingat, Mul, jika sukses belum didapat, maka jadilah orang berguna. Karena orang yang berguna lebih dekat dengan kesuksesan. Saya Ustadz Komal, permisi. Assalamualaikum. Iya, Tad. Terima kasih nasihatnya, Tad.